dengan video saya Nia Saranghe. Kali ini aku mau ada mukbang ya guys ya. Tadi saya bikin somai Bandung dan ini dia somai yang aku tadi bikinnya. Ini loh guys somainya. Tuh. Mantap kan, mantap. Tuh. Ini tuh ada pare ya, ada pare campur sama jagung, ada telur, ada bakso ikan, aci ya kan, ada kentang, ada sayur kol. Oke. Aku coba dulu ya guys ya. Mari kita mukbang somai. Bismillahirrahmanirrahim. Mantap. Mantap banget guys. Sopan kedua buat siapa? Ayo. Enak banget guys. Ini udah. Ini aku coba kolnya. Lembut banget. Ayo, siapa yang mau ikut makan siang? Enak banget guys. Dan nenekku lagi tidur. Aku coba ini ya guys ya. Ini pare ya. Pahit-pahit gimana gitu, tapi enak banget ya, karena di dalamnya itu saya udah pakai terigu, pakai tepung juga, pakai jagung. Menjol banget. Minumnya es marjan guys. Mantap, seger banget. Nih kentang, aduh bismillah, kentang.
Mantap. Kenyang banget guys. Kenyang. Seger banget. Minumnya air es. Mantep. Tinggal sedikit guys. Kenyang banget ya. Nanti aja lah, nanti malam ya kita habisin ya. Udah nggak kuat tuh. Taram, tinggal sedikit lagi sih, tapi nggak apa-apa lah ya, tuh buat nanti sore nggak apa-apa, taruh di kulkas. Oke guys, sekian saja video dari saya. Jangan lupa tekan like, komen, dan subscribe di bawah ya, agar nggak ketinggalan video saya berikutnya bersama Nia Saranghe. Saranghe itu artinya Nia Saranghe, artinya Nia sayang kalian. Oke, sekian saja video dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.